Lame na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang, kata ni Tuhan nagabicamita di partangyangat tabu darion, Janet sian Matius bidu 20 sada, Mamuka sian ayat 20 walu, Jalam marhaujungan di ayat 32. Tajaha margati sorin, laos tapai hutihut hatana, songonom madidok. Alai behado di rohamuna, adong ma dua anak di nasahalak, jadi ditopot masiahaan, didok matuibana. Laho maho anaha, sadarion mangula tu porlakta. Alai wanganusna, ganang abe sosoli rohanan musik, dan saat maibana. Ia amamai ditopot mas yang giani, laos songonido hatana, gabe didokima mangalusi. Olo tuan, HP dang saud lau. Ai narodo si Johannes Tuhamu di dalam hati goran dang dihaporsei hamu ibana. Alai yang goaka si jalobeo dohot akka boru na jahat porseado. Di idahamu do inian, laos tongso di sol-soli hamu rohamuna, laho makka porsiai ibana. Ido sahatna, horas madihita saluhutna. Damang dainang, ditiki dibari tahun Tuhan Yesus, taringot tu hasitongan, sadalat do hasitongan dohot taluaun. Laos bohape cari tanah, di dalan nasitong, di dalan natigor, di sido asaboy tolhas tu sada-sada si tujuan manang padang si tujuan. Ditiki mangajari akka bangsoi manang akka jolma. Torop do akka si boto surat. Torop do akka parise doho saduse. Nama cuba dinalaho marpanukun dalanna manigai ganup nasab naniajarhon ni Tuhani. Ragam dibayan akka namaloi manang dabisuki manang akka si boto surat. Ragam do muse na pinatupanasida madabuhon Tuhani. Alai damang dainang dang boy suhaton ni jolma HP bisu ni debata. Tarlumobi ma di bagasan trupukon na di pajolo masian sada pangatusion na sinukun ni Tuhan Yesus tua kaparise doho saduse manang si boto surat doho akka luluan na toro. Sia dia do padidion ni si Johannes ninna alarona toropi doho akka si padde bisuki na manuku Yesus. Sia dia do huaso na binahemu mabahen ganup nasa halongangan. Alay dang langsung dialusi Tuhan Yesus. Alay di baheni bana mangalusi imar hite suku-sukun. Sia dia do padidion na pinatupan si Johannes padidi. Molo didok alus nasian debata. Buat sadang porseahamu ima suku-suku ni Tuhan Yesus. Alai bolo didok nasida alus na tu Tuhan Yesus. Sia jol madui mabiar nasida tuah kaluluan na torop. Akka luluan na torop manang akka torop jolma nunga porsea. Ia padidion na pinatupan ni si Johannes padidi sia debatado. Damang daina. Laos ima na pinasukuton ni Tuhan Yesus. Roma muse
dipasahat maturpuk naung tajahon, dipasahati nalaho patuduhon ise dosa sitong na hita. Adong sahalak ama dua gelenga manang dua anakna songon naung tajahay. Rap disuruh don dinalaho tuporlak alena parjolo masiahan. Semanang siakangan manang buha bajuna. Disuruh mai parjolo dinalahu tuporla anggur. Aha didok siakangani ati alusna alai Roma alusna dangol wow dinna siakangani. Alai ujungna manol soli do ibana borhat do musibana. Alai romo se sianggian ati olo Tuhan labok do alusna olo bapa olo Tuhan hapedang lau ibana. Damang dainang nahinaholongat di bagasan Tuhan Yesus. Ado na didok ni Tuhan di son. Molo dibahas Indonesia sing doa manginang. Isi do nama jua di si. Molo tajaha di bahasa Indonesia ate. Asing do dak dagabe siakanganina mangulahon ale gabe siang gian. Idia do na tumoho nasala do bibelon na berbahasa Batak daong. Alai terjemahan na molo dibuat tu bahasa gurik na tu bahasa asli na dung diselidiki ternyata lebih tepat bahasa Indonesia terjemahan lain. Alaon na julu na dibuat ton manang na digurito parjulu sinomenset langsung sian naroi bana sian luak Jerman Laos ibana marsiajar mar bahasa Batak marsiajar musi adat istiadat manang ruhu-ruhu ni habata hotta. Alai di padumu musi tu ruhu-ruhu ni bangsa Israel idia dauno sangap siakangat do manang siangkian. Pasti si pajuluon songok kita halak Batak nomor 3 mahonin na. Si paitonga do, si paidua do, siakangat do, sianggiat do, na dia may bana. Jala saya di patu tujolo do, aka siabangan manang siakangan manang siahaan ate. Saya dibayar do itu julu. Alani damang dohot dainang. Dosa sitong na nidok ni Tuhan Yesus dison. Na nidok ni Tuhan Yesus na patuduhon tu halak Parisei halak Yahudi. Na sida do dianggap gabe pionir manang na parjolo manang siakangan manang na pinajolo ni debata. Toho tutu Jumolo do bangsoi dinalaho manada jahuba di Batak. Makana bangsona tarpilit na sida musena pinilit ni jahuba di Batak. Sanga do di bangso Israel manang halak Yahudi nama dok. Dangadong naboy malua sahat tu surgo. Asing ni halak Yahudi. Gabe tubuh gijang ni roha di nasida. Ido nadidok Madoolo do siakangan sasitonga alai dang diulahon. Madok ibana siakangan sahalak na burju. Madok ibana si patu tujoloon. Manang patu paom may ngananyo dihalang ulu. Alai lau tu telega ate. Alai bolo sianggian nak kaning daongin na madok dia maun. Imana pinatorang ni Tuhan Yesus sendiri aka si jalobeo doho aka boru-boru na jahat. Songon boru-boru halak Samariai majua do nasi dadang ditadai bana haluauni dang ditadai mana jahu badi bata alai ujungna ido na pasahaton barita nauli akana sida do dinalaho pasahaton itu akaliat portivion damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Marhite hatani Tuhan Yesuson na di dia dohita. Na mangoloi dohita dinggan na tutu mangoloi jala diulahon. Mangudukon jala diulahon. Manang taoloi taihuton. Alai sia dua bentuk hajol maunon na pinatudu ni Tuhan Yesus Kristus sarupa anak niamaido ale adong na madok olo dang diulahon adong madok daong alai diulahon
Tamang dain. Hatani Tuhan itu molo di nanungasai hita manesa dosa di dok. Dak kamatian niya kaparjahat na hinalomohon ni Jehovah. Ale hamumula na ido, hamumuba na ido na pinaima ni Jehovah di batang. Humol sodo na maddo daong nakaning alay holsonai mabahiniba na mulak. Songod dia hita mangadu piganup nasa parangulo tamanginan. Songod dia do hita dinalaho mangadu pia kaya na kota muse. Ra molo adong dua do pangalahona. Dua macam. Molo tulu batulu ragam. Ate. Molo obat lam gudang. Nah pasti. Alay molo sahalak pe si patado ubah-ubah. Si patado ubah-ubah. Si pata di Z maun si pata di Q. Si pata maul dok konon. Alay bohado bahenot tadi nalaho. Maka hanguluhon hatani Tuhan. Di somma hita diajari gabe sahala na porsia na berintegritas. Sarupa padohan dohot pangulahonotong. Sarupa tangiang dohot na tahanguluhon. Jala tahanguluhon ganup nasa akan natatangyak. Halak na berintegritas. Guda kalak na tua-tua na ampun madidi akayanak kona. Alay damang dohot dainang. Ternyata di somma kucina HP. Di somma kucina HP. Diajari dohita. Diajari dohita. Adong sada cerita sahala ama. Kebetulan na ulaon na pe bisnis. Jok-jok tu luar kota. Berarti kalau jok-jok tu luar kota jarang di dalam kota. Jadi ditiki di Jawa mat tahun Roma kaya nak konna. Bapak, hari Sabtu hita weekend tu dia. Tu dia mah hita berlibur jo. Ngalilek kita dang rap. Oh, mantap. Mardalani mah hita tu puncak. Mardalani rencana. Alai topuma di hari Sabtu pagi ro telepon. Masalah bisnis nalahu sisi lehonot ni amat tahun. Borhak 2 amat tahun dangi buat tu aka yanak konau. Borhak. Sahat tu botarina mar telepon inatai ngai dia ho pa saya lulu geleng mu ho neng marjajin na hamu mardalani tu puncak. Alea hamadi do amat tahun karejo pia unwaeng tu gelek kido. Humokok nasida umangula kaulau ninna. Jadi anom mai tarekot tu si mula pia matai sian ulaun nai dang adong lipat orang manang songod dia tu aka gelek. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan. Muruk dorohani danaki. Ante kecewa do. Sarupa doi gudang hita semangat tabereng nueng akan masa ahado jajita jajini de batana pasti olo amen iko saut di padatun jahuba de bata olo ninna jala diulahon iko malua do hubaen bangsoi iko kupasahat Mesias ninna jahuba di pasahat Yesusi nuaing bohaga nup akan aporsea boha nuaing akan masa di portibion ditiki di bagas joroye majalo pa masu-masu pardong asaripeon songoni nama parpadana niate ikon haholong aku doho ditiki sehat tiki marsahit ditiki satu nga sehat satu nga marsahit manang satu nga mate ninna kan tidak dihaholongi tapi giliran tu partang yang mau rapat contoh damang dainang adong musedon detiki madalani akasidalananna olo lupa alani tabuni lopan
manang ragam nilopan marjaji sasahalak mula kau jam nasau tujabu ninna HP ala rodongan na sasitong na naik konadong dulu pertangyangan lai sojo ninna mampir jo inna gabi lala ikudi mangatuki meja kan contoh gabi lala di sini sarupa songo danak dope molubui dohono puasa alana bolo tiki danak disuruh na tua-tua na jolo kana tardulu kudi turjo sigarek gudang garam merah ini gudang garam merah disuruh na tua-tua no sigarek gudang garam merah habe kan gudang dua karab-barab be pinggir dalan turhe bang lote ini saat diko ina buru ijo lote maulumi ina damang dainang nahina holonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus unang lalap pita binahen niya kana masa di bagasa pardalanan ninguluta taboto masya dia do hita jala tulia taboto mai jala taboto ma bolonga ta oloi tahulahon ala ido na pinangido ni Jehovah di bata gabe anak sioloi hita gabe boru sioloi hita diaka pasu-pasu ni debata jala ganup nasa pangoloyoni di sido adong dalani ima Kristus berarti ditiki mangoloi hita di Kristusi di sido hita rak mardalan do Kristus tolhas hita tulas ni roha di bagasan parangulota songoni Tuhan uluan saliling-liling na amin martangnya.